Domino canticum novum. Quia viva media feci. Gloria Patri et Filium, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Tu natus es nobis, et filius natus est nobis, cuius imperium superum eius. Et vocabitur nomen eius mani consili. Et adopte cum sum. Alleluia. Posuisti superbe.
Spiritu Christi.